di bawah. Oh. Kepalanya. Fet berani loh pegang jangkriknya. Iya, Fet. Ya, gitu. Lari lu. Hewan apa? Jangkrik. Serangga. Ya. Ini, pegang kepalanya. Kamu pegang kepalanya. Nah, Kasih. ntar. Makan dulu, Ol. Panggil Ol. Makan dulu. Jangkriknya ini. Cepet. Gak apa-apa, Besar jangan. ya, Ol. Jangan dilepas dulu. Nah. Ini kan Ol. Sudah 3 saja, Nak. Ini nggak apa-apa, nggak bisa nari.